Hej wszystkim, ja jestem Black Zebra, to jest kolejny odcinek Planet Zoo i w tym odcinku zbuduję gigantyczne akwarium, które będzie mieściło w sobie tunel. Tym tunelem będą właśnie poruszać się goście. Budowanie tego wybiegu zajęło mi naprawdę dużo czasu i początkowo miał być to jeden wielki akwen wodny dla jednego gatunku zwierząt, ale gdy zobaczyłam, jak potężne mi to wyszło, podzieliłam to na 3 części i myślę, że nawet wyszło lepiej. Dodatkowo w tym odcinku pokażę Wam kolejkę, którą zbudowałam i jakie wiążą się z tym w sumie plusy i minusy oraz nowy wybieg dla jeleni, które przeniosłam z drugiej części zoo, a raczej z tej pierwszej, ponieważ ona była pierwotna i teraz już jej właściwie to nie ma. Mam teraz jedno wielkie zoo i mam nadzieję, że spodoba Wam się to, co za chwilę zobaczycie. A więc mój wybieg zaczęłam od tego, że tworzyłam taką ścieżkę, właśnie ten tunel, żeby wiedzieć mniej więcej, jak on będzie przechodził i żebym mogła wiedzieć, jak duże akwaria muszę zbudować. Szczerze mówiąc, nie miałam żadnego przygotowanego na to planu, po prostu to, co mi przychodziło do głowy, to chciałam wprowadzić tutaj w życie i szczerze mówiąc, nie było łatwo, dlatego że nigdy wcześniej czegoś takiego nie robiłam. Także teraz, jak już mam doświadczenie, no to na pewno kolejne wybiegi będzie udawało mi się zrobić łatwiej, ale przy tym trochę się namęczyłam, napracowałam. No i też stąd odcinek bardzo późno wyszedł na kanał, miał być o 16. Także no nie wiem, nie liczyłam, ile godzin mi to zajęło i nawet nie chcę sprawdzać, ale trochę czasu niestety minęło. No i też niestety tutaj czasami ciężko zbudować to, co chce się zbudować, bo nierówny teren, bo coś przeszkadza, bo coś tutaj stoi, tak? Na przykład jeżeli zbudujemy ścieżkę, no to później ciężko jest z wyrównywaniem terenu, bo już ta ścieżka blokuje i trzeba najpierw usunąć ścieżkę, potem wyrównać sobie teren, a później dopiero znowu tą ścieżkę odstawiać ponownie. Także jest to czasami frustrujące, ale no cóż, do czego trzeba się przyzwyczaić, jeżeli chce się wymyślne rzeczy budować, no to trzeba najpierw je zbudować, tak? No wiadomo, na początku nie jest łatwo, no ale jak mówię teraz, to ja już będę wiedziała na przyszłość, jak sobie to po kolei budować, nie popełniając tych błędów, co popełniłam tutaj. Pingwin przylądkowy z łaciny Sphenxicus demersus. Gatunek krytycznie zagrożony. Wielkość populacji na wolności 19 800 osobników. Pingwin przylądkowy to nielot zamieszkujący wybrzeże oraz wyspy Republiki Południowej Afryki i Namibii. Ma czarny grzbiet, czarne płetwy i stopy, czarny dziób z jasną obwódką oraz biały spód ciała z czarną przepaską na piersi. Różowa skóra wokół oczu służy do termoregulacji. Każdy pingwin ma niepowtarzalny wzór czarnych centek na klatce piersiowej. Pingwiny przylądkowe mają od 60 do 68 cm długości i ważą od 2,2 do 3,5 kg. Samce są nieznacznie większe, a samice mają dłuższe dzioby. Pingwin przylądkowy ma status gatunku krytycznie zagrożonego, do czego przyczynia się wiele czynników. W przeszłości jaja tych ptaków były często zabierane przez kłusowników, a gniazda niszczone, choć obecnie podejmuje się działania mające na celu temu zapobiegać. Pingwinom przylądkowym zagrażają również wycieki ropy naftowej, a ich źródła pożywienia są wyczerpywane na skutek przełowienia. Szacuje się, że działania na rzecz ochrony przyrody realizowane od 1968 roku pomogły odbudować 20% populacji gatunku, choć populacja ta obecnie maleje. Klasyfikacja gatunku została zmieniona z zagrożonego na krytycznie zagrożony w 2024 roku i jeśli natychmiast nie zostaną podjęte działania na rzecz jego ochrony, pingwiny przylądkowe mogą wyginąć w ciągu 15 do 20 lat. Oczywiście do tak dużego projektu jak moje gigantyczne akwarium, które naprawdę miało być mniejsze, no ale jakoś mi się nie udało tego mniejszego zrobić. Następnym razem na pewno spróbuję. To no, trzeba mieć bardzo dużo pieniędzy, tak? Ja tutaj miałam milion ponad, chyba nawet 1,5 miliona, jeżeli dobrze pamiętam, na koncie, ale niestety pieniądze szybko uciekają, jeżeli się tworzy tak właśnie, no takie wybiegi, gdzie się dużo formuje terenu. No i jeszcze jedna sprawa, postawiłam kolejkę, żeby sprawdzić, czy tym razem będzie jednak generowała przychód, a nie straty, jak zazwyczaj było. Tą kolejkę później Wam oczywiście pokażę pod sam koniec odcinka, takim jakby bonusie.
Tak więc, jak mówiłam, na początku miał być to wybieg tylko dla pingwinów, dla jednego właśnie gatunku zwierząt, ale jak zobaczyłam, jakie to jest ogromne, to stwierdziłam, że to nie ma większego sensu, bo tych zwierząt musiałabym tutaj mieć, nie wiem, chyba z 300 sztuk, żeby gdziekolwiek było je widać. No i też drugi problem byłby taki, że mogłyby zostawiać odchodów bardzo dużo, ponieważ to są małe zwierzątka, a taka ilość no, generowałaby dużo bałaganu, więc nie wiem, ilu opiekunów bym potrzebowała do tego wybiegu. Tak więc ostatecznie podzieliłam później ten wybieg na 3 osobne akwaria, ale i tak chciałam sprawdzić, czy uda mi się zrobić jeden wielki wybieg z tunelem po środku. Dekorowanie głębin tego akwenu nie było w sumie trudne, ponieważ pingwiny nie są zbyt wymagające, jeżeli chodzi o roślinność. Nawet musiałam trochę jej usunąć. No i w większości to w sumie kamienie, jeden rodzaj rośliny i tyle, tak? No nie wiem, co jeszcze mogłam tutaj dodać. Chciałam stworzyć coś na zasadzie rafy koralowej, ale no niestety pingwiny już się buntowały, bo za dużo roślin było, więc też z tego pomysłu odeszłam. Tego tutaj nie zobaczycie, bo już no, wycięłam ten fragment, żeby tutaj nie przedłużać. Także dekoracja tego wybiegu nie zajęła jakoś dużo czasu. Najwięcej czasu zajęło mi budowanie dla nich schronienia i formowanie tego właśnie tutaj akwenu. Nie wiem w sumie, czy będzie to zauważalne, ale kiedy budowałam ten akwen właśnie, no to chcąc uzyskać odpowiedni poziom wody, musiałam niestety zbudować gigantyczne schody z jednej i z drugiej strony do mojego tunelu prowadzące, żeby te akwarium było na odpowiedniej wysokości, żeby ta woda no, była no tak w sensie, żeby było widać, a nie jakaś kałuża taka, tak, żeby ci goście widzieli praktycznie całą tą głębinę, a nie tylko płyciznę. Także też było to trochę irytujące, że niestety, ale ustawienie tego akwarium no jest takie problematyczne. Ale oczywiście wszystko jest możliwe, tak? No i zapomniałam wspomnieć, że jeszcze w sumie dużo czasu zajęło mi dekorowanie ścian tego akwarium, żeby zrobić to takie bardziej naturalne. No i też, co jest istotne, ale to bardzo, bardzo istotne, kiedy robicie takie gigantyczne schody jak ja, to musicie mieć na uwadze to, że ci goście będą stać na tych schodach i obserwować zwierzątka z tych schodów, a tam wiadomo nie ma punktów informacyjnych, nie ma ławek, nie ma śmietników, chociaż chyba można ustawić, ale nie wiem. No ale wyglądałoby to trochę głupio, tak? No i wtedy zaczynają narzekać, że nie ma edukacji. Albo jeżeli staną gdzieś w jakimś miejscu takim właśnie, jeżeli zostawicie przy ścieżce odsłonięty teren, gdzie praktycznie nic nie ma, bo jest na przykład schronienie dla tych zwierząt, albo jakieś krzaki, drzewa czy kamienie, no to oni też będą narzekać, że nic stąd nie widzą, więc naprawdę trzeba im po prostu pozakrywać te miejsca, gdzie i tak nic nie będzie widać, a udostępnić i odsłonić im miejsca, z których te zwierzęta mają właśnie obserwować. Także to też jest istotne, jeżeli chodzi o budowanie wybiegów. No dobrze, i tak prezentuje się mój wybieg. Tutaj jest taki specjalny mostek, podest, żeby goście mogli sobie widzieć pingwinki z jednej strony. Tutaj zaraz będzie widać ich miejsce do spania i też goście mogą sobie patrzeć przez szybę, jak pingwinki śpią. Mamy też posąg pingwinków, który zbudowałam. Mam nadzieję, że Wam się podoba. No i tutaj zabudowane trochę brzydko jeszcze ścieżki. Bo niestety, ale goście stoją gdzie popadnie i jak tylko widzą wybieg, to od razu zaglądają i się patrzą na te zwierzęta. To jest naprawdę frustrujące, trzeba to też niestety ogarnąć. W środku mamy kopułę do obserwacji i pingwiny mają naprawdę mnóstwo miejsca do pływania. Jak obiecałam, tak pokazuję kolejkę. Kolejkę zbudowałam na próbę, jak mówiłam, jeszcze raz, żeby zobaczyć, czy tym razem będzie mi generowała przychody. No i jak tutaj widzicie, przychód roczny ma być 544 dolary. No mam nadzieję, że to się sprawdzi. Może dlatego, że podniosłam cenę biletu do 3 dolarów, ale jest tyle minusów, jeżeli chodzi o tą kolejkę, że według mnie ona jest mało opłacalna. Po pierwsze, to są wieczne tutaj kolejki. Wszyscy chcą na kolejkę iść. Tak, dlatego są kolejki, bo to kolejka.
No i nie wiem, być może bym musiała postawić tutaj drugą stację albo więcej wagoników, chociaż więcej wagoników to nic nie da, bo tutaj to strasznie powoli działa, zanim on wysiądzie z niego, zanim kolejni wsiądą i on odjedzie, no to naprawdę strasznie się to wlecze. Nie wiem, może muszę ustawić szybszy czas odjazdu wagonika, żeby on odjeżdżał szybciej. Mogę nawet zwiększyć prędkość jazdy, ale nie chcę, żeby powypadali z toru, ale wydaje mi się, że gdzieś można zwiększyć właśnie, żeby wagonik szybciej odjeżdżał. No i nawet tutaj są narzekania, że kolejki były gigantyczne. No co ja poradzę, że tyle chętnych jest do tej kolejki. No nie wiem, gdzieś tu wiem, że można było takie coś ustawiać, ale może jak kolejka jest wyłączona, na razie jej nie chcę wyłączać, niech sobie działa. Także minimum te $3 musi być chyba bilet, żeby jakieś tutaj zyski generowała. I tutaj też mogę Wam przy okazji pochwalić się moimi hipopotamami oraz wybiegiem, jaki dla nich zbudowałam. Nie jest tutaj nic nadzwyczajnego, ale chciałam je w końcu uwolnić z magazynu, bo już za długo tam siedziały, także tutaj hipcie mają swój wybieg i powiem Wam, że ten wybieg jest i tak dla nich za mały. No jest to dla mnie straszne, że one aż tyle potrzebują miejsca, ale te dwa to się mieszczą idealnie, a jak jest trzeci, no to już jest trochę ciasno. No i tutaj mamy samca. Trochę ma tu pusto, żadnych roślin. Tego jeszcze nie zdążyłam nawet zrobić. To jest albinos. Ale dobra, wróćmy do kolejki. No dlaczego ona ma minusy? No przez to, że są kolejki to raz. Chociaż teoretycznie, dlatego tę ścieżkę, kolejkę właśnie, ścieżkę do kolejki, o może tak, buduje się takimi zygzakami. I więcej zygzaków, zawijasów, tym lepiej. Najlepiej to jakbym w ogóle tutaj takiego ślimaka zrobiła, bo wtedy tych ludzi mieści się więcej, bo jeżeli zrobicie zbyt krótką tutaj ścieżkę, no to oni będą odchodzić niezadowoleni, że już nie ma miejsca. A tak to sobie stoją w kolejce, chociaż z drugiej strony, stojąc w tej kolejce, zaczynają się robić głodni, chce im się siku i takie tam inne rzeczy. Tutaj na ten panel edukacja z 20% to się nie patrzcie, to jest jakieś w momencie, kiedy ona przyszła do zoo i faktycznie ja miałam za mało tutaj postawionych tych punktów edukacyjnych, to jest po prostu irytujące, że jak stawiacie wybieg, to najpierw pomyślcie o wszystkich tablicach informacyjnych i tak dalej, a dopiero później wrzucajcie zwierzęta, bo ci goście naprawdę strasznie są niezadowoleni. Tutaj się jakiś korkociąg zrobił. Ale znowu odbiegam od tematu. No i dlaczego te kolejki są takie niefajne według mnie? Bo samo ich budowanie, no to jest, no dobra, może budowanie ich nie jest trudne, tak? Ponieważ tutaj była goła ziemia, postawiłam sobie tor, zbudowałam go jak chciałam, połączyłam tutaj bez problemu ze stacją, wszystko super, wow, ale kiedy przyszło co do budowania ścieżek, no to była po prostu tragedia. Nic mi tutaj już później nie dało się innego zrobić. Tutaj próbowałam dodatkową właśnie zrobić ścieżkę na hotel, ścieżkę do generatora i przez te cholerne tutaj kolumny strasznie mi to psuło. Ale dałam radę, jakoś się udało. Mimo wszystko jest to trudne później formować teren, kiedy już ta kolejka tutaj stoi. Także trzeba naprawdę rozsądnie ją zbudować, planować i na początek, jeżeli chcecie, no to może sobie jakąś małą zrobić na próbę i zobaczycie, jakie one są okropne. No dobra, to tyle o kolejkach. No i tutaj jeszcze jedna rzecz, którą się chciałam pochwalić, pokazać. To mój wybieg dla jeleni, który wygląda tak i ten tutaj, to wejście, czyli te dwa drzewka, dwa jelenie i te tutaj drewniane elementy, to jest mod, który pobrałam, to była gotowa konstrukcja, ja tylko dodałam napis jeleń i całą resztę już zbudowałam sama. Tutaj chciałam stworzyć coś na zasadzie właśnie, to miało być początkowo akwarium, że tutaj ludzie w środku oglądają, tak, a dookoła są zwierzęta. Oczywiście bez problemu mogłabym to przerobić na akwarium, no tylko właśnie chodziło o to, żeby jak to połączyć, żeby te zwierzęta sobie tutaj dookoła chodziły. No mogłabym zrobić jedno wejście, tak? Ale ja nie chciałam właśnie tego zamykać w jednym wejściu. Dlatego chciałam, żeby tutaj było właśnie wyjście na drugą stronę, żeby była kontynuacja tej trasy wycieczkowej. No dlatego jest tak jak jest i bez problemu można było takie coś zrobić, takim tutaj naturalnym, że tak powiem, mostem. Te zwierzątka bez problemu sobie tutaj do góry wskakują, jak widzicie, i przechodzą sobie z jednej strony wybiegu na drugi. Tutaj mają sypialnię i co dziwne, gościom nie przeszkadza, że, znaczy nie gościom, zwierzętom nie przeszkadza, że goście tutaj wszystko widzą zza tej szyby, tak? Zazwyczaj musiałam stawiać lustro weneckie, bo zwierzęta czuły się zestresowane, że nie mogą się nigdzie schować.
A tutaj, jak widać, w ogóle im to nie przeszkadza. Ale okej, wróćmy do mojego mostku. Tutaj sobie już kroczy dumnie jeleń. Także tutaj mają taką swoją strefę zabawowo-jedzeniową, tak? Tutaj przychodzą na jedzenie, na rozrywkę, tak żeby właśnie ludzie, którzy tutaj stoją, bo tutaj też zrobiłam takie miejsce, gdzie mogą je oglądać, no też mieli szansę te jelenie zobaczyć, tak? To jest najprostszy sposób, żeby przyciągnąć zwierzęta tam, gdzie goście będą stać i będą się patrzeć, czyli ustawić jakieś atrakcje dla zwierząt w tych miejscach. Wtedy no na pewno jakiś przyjdzie zwierz, tak? No i tu małe jeziorko dla nich. No i dobra, tak wygląda z góry mój piękny wybieg dla jeleni, bardzo mi się on podoba. No i też usunęłam całe tamte zoo, wywaliłam. Zostało mi tylko to jedno, które no, już jest całkiem sporych rozmiarów, także już zajęłam 50% prawie powierzchni. Także jeszcze trochę przede mną. I starałam się też takimi tutaj klimatami, żeby nie mieszać. Tutaj mamy właśnie pustynię i będzie tam dalej pustynia. Tutaj będą Indie, to już mogę zdradzić. Tutaj mamy Azję, tutaj mamy Europę i tutaj jest Afryka, chociaż nie do końca widać, no bo tutaj są te lwy, one takie żyją na tych skałkach. Już im nie brałam tych afrykańskich skał, tylko wzięłam im takie, żeby to ładnie wyglądało razem z tą ziemią, no bo nie wiem, czy wiecie, ale jeżeli weźmiecie sobie biom pustynia, no to jeżeli robicie tutaj, tworzycie teren, no to tutaj farby, takie jakby kolory tych ziemi, trawy czy tak dalej, będą odpowiednie będą odpowiednie dla danego biomu. No i niestety skała jest tutaj taka europejska, bo ja jestem tutaj w Europie, więc dlatego te skały dla lwów też wzięłam właśnie w tych tak jakby kolorach, odcieniach, tak? Tylko, czyli to są po prostu europejskie skały. No i lewki mają wodospad. Miało być tych wodospadów więcej. I widzę, że też go nie dokończyłam jeszcze. No ale już zajęłam się hipopotami, także będę musiała podokańczać te wybiegi, żeby wszystko było jak trzeba. O, przyszły na żarcie. I w ogóle taka rada, jeżeli chcecie mieć dużo tych listków, czyli tych kredytów za ochronę, no to polecam zainwestować sobie w lwy. One się rozmnażają po prostu dynamicznie, a można na nich dużo zarobić, bo nawet po 10 000 się je sprzedaje, ale konkurencja jest też duża, bo już też no, w sumie dużo osób na tym zarabia. Innym sposobem jest staranie się wyhodować osobniki jak najwyższej punktacji, czyli właśnie tą złotą punktacją. Wtedy takie zwierzęta z tą wysoką punktacją naprawdę sprzedacie za dużą kasę. Zresztą jak sami zobaczycie, tutaj są właśnie pingwiny. O, to te pingwiny, które ja właśnie kupowałam przed chwilą. Także no ceny tutaj może nie są kosmiczne, ale no pingwinów to trzeba, nie wiem, przynajmniej 8 na takim wybiegu, żeby to jakoś ładnie wyglądało. Okej, i na dzisiaj to już wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że podobały Wam się moje wybiegi, moje pomysły na te wybiegi. No i na przykład też będziecie mogli zaczerpnąć sobie inspiracje czy pomysły z tych tutaj moich projektów. Mi pozostało uzupełnić pozostałe miejsca w akwarium innymi zwierzątkami i dokończyć ogólnie budowanie na przykład ogrodzeń na ścieżkach, bo widzę, że ludzie to mogą z nich spaść. Na szczęście tutaj się to nie wydarzy. Tak czy inaczej, w następnym odcinku, który będzie w niedzielę, a będzie to już też ostatni odcinek z serii Planet Zoo, pokażę Wam, jak budować wybiegi, do których mogą wchodzić goście. No i na pewno coś jeszcze ekstra dorzucę, tak? Także do zobaczenia następnym razem. Bye bye!